Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor torfóttu Eid Mubarek. Aijja óilde cónibar, 2026, 3 macór 21 tarík. Aró becá beci Eid Mubarek, ziín niki ARSA, Arakan Salvation Army, Bormár mazé fura Rohingyar hók loi dibolla buli hoiyóre mehénnot ókkol gorér, itaráre becá beci Eid Mubarek, becá beci cúkuriya. Aijja Eid óileyo dilot mazé kúci hoóde hénnan, aileyó, ainto saileyó nuaiyér ar becá beci perecanit mazé zedún Rohingya asé, edún. Kiyólla perecanit de hénnan, aññí onoráre hoói ar aññí onoráre buzáibolla kucíc goríyum, onorá buzíba buli acá gorí. Ek lombóror mazé zibá niki Abu Ammar Jununi Háfizufulla asé, ibáre Bangladecór sórkare golaijje ar ibáre nelai no de border case buli hoiyóre, ar yiánolla buli hoiyóre Rohingya becá beci ocántit mazé, Rohingya becá beci confuse ot mazé. Yiánolla buli hoiyóre añáráttu dilot mazé kúci, kúcir din aileyó dilot mazé kúci hoóde hínin añárár dilot mazé nái. Dui lombóror mazé Zamtulir zibá niki Mastor Solim asé, Mastor Solimore giyé de háilla 20 taríkor din, ARU-r hodún fuainde Zamtulir bazarot mazé guli maijjé de, matáttu foijjé de yiántun. Ibáre guli maijjé, ar ibá becá beci musibotot mazé, añáráttun aró beci ocánti yiánor mazé. Onorá dua goijjó, Mastor Solim hoóde hí manúic óilde, zibá niki onorá dekór ibá eriya, zibá niki Bangladecór kemottu fuain loiyóre Arkanor mazé maa boinor hók ar maa boinor bodola loibolla buli hoiyóre gurúp bandiyóre ARSA-r niyomoti soliyóre, zong goríyóre, maa boinor hók loi dibolla buli hoiyóre añárálla ham gorér. E manúiccúare giyé de háilla guli maijjé de, becá beci ocánti lager, becá beci duk far manúiccúa. Onorá hom az hom sáaijjo modot gorí no faille onorá bekkúne dua goríba buli yián acá gorómor. Mor torfóttu request onoráre. Ar ziyán niki Mongdu asé, Mongdut mazé aziya ziín niki Eid foribólla buli hoiyóre manúic zon neille iín Mog bagir torfóttu elan gorí diyé de bóle, dola óiyoré no faribá, sira sira óile faribá de. Eén hoiyóre yó Eid foribólla buli hoi, Eid no foribólla buli hoiyóre itaráre mana goijjé, ar kessú górot mazé foijjé, ar kessú mosjidot mazé zai foijjé, zetará niki Mog bagir loiyóre gom asé. Toi becá beci zulumor mazé añára Rohingya, Eidor din aileyó añáráttu dilot mazé kúci, aníleyó kúci hoóde hénnan dilot nái. Kiyá hoilé perecanittú perecani, perecanittú perecani, perecani ekkán no furaite arekkán perecani, arekkán no furaite arekkán perecani. Yiánolla buliyóre becá beci ocántit mazé kúcir din aileyó ibá kintu bekkúnolla ziín musolman asé, iínolla bekkúnolla kúcir din, kintu añára Rohingyalla no. Añára Rohingyalla no de kiyólla héen hoilé añáráre zetará dhaidhor asé, itará yó goré zulum, zetará Buddhist, añárar decót mazé zetará Mog asé, Moge goré zulum, ar Bangladecór mazé ziín niki héth mazi ókkol asé, ar ziín niki sáit mazi ókkol asé, itará foijjonto zulum gorér. Noóile só, zibá niki Mastor Solim asé, ibáttun fuainó asé, ar bouyó asé, maa bafó asé, ar ibáttu ekkán, yián ekkán aijja bosóror din. Ziín niki ARU-r fuain asé, inínittú ahól, demak, ar itará óilde Israilottu aró Israil ói giyói. Zin niki Arabor fuain asé hínin. Israilottu aró zodi Israil no dó dekíle endilla ekkán ham tuñí keén gorí goríba? Tuñí keén gorí goríba? Ettór bosóror dinot mazé zodi guli mari félaibolla buli hoiyóre zodi guli marer héen goillé, ítare onorá ki Israil dóriba ar ki Mog bagi dóriba, ki Rohingya dóriba? Ítarare honó Rohingya dóra zaibo né? Honó halotot mazé Rohingya dóra no zaibo. Kiyá? Añára Rohingya óilde bekkún bái bái. Ar ettefak noóileyo tuáñra ettehadot táko. Ettór bosóror dinor mazé Arabor fuain hínottú mora no foribó buli tháijje ar Mastor Solimore guli maijje, Allaye basaiye, háiyot diye, Allaye guli maijje de bóle Hansabattú yiántu, lorat mazé guli maijje gede yiántu, onorá só ziyán niki bentis lagaiye, yián mazé yián eriya. Yiánolla buliyóre añára beci beci perecanit mazé, beci beci ocántit mazé, beci beci ocántit mazé, beci beci perecanit mazé. Din kúcir din óileyo añára Rohingyattu honó kúci nái. Arkanor mazé, Mongdu Bosidongor mazé honó uggúa manúic fañszon dola óito no der, ar fañszon dola óiyore nuáz fori no farer, ar fañszon dola óiyore hotá hoi no farer Mog bagilla buliyóre. Ar hodún asé Mog bagir dalal. Rohingyar bútottu Mog, Rohingyar torfóttu Mog bagir mazé goli, Mog bagir dalali gorer, Mog bagir gulami gorer, iín óilde, iín bóle Mog bagiye bañdí ainto hoi, dóri ainto hoilé itará bóle bañdí ane, Mog bagiye bóle 2 lak magilé itará bóle 4 lak mage, itarálla 2 lak, Mog bagilla 2 lak. Sairó mikkáttu añára Rohingyar perecani, añára Rohingyar beci zulumot mazé, onorá fottí ekzon dua goríba. Allah tabarok wa taalaye zen añárar hikká ekkán goríyore suk tuli sa, ar añárare, añárar oton hennán añárare Allaye zen firai de, ar Arakan Salvation Army zen mariyore Mog bagire, añárar maa boinor bodola, añárar hók, añárare zen abar louthai aní dit fare. Allar hañsé dua goríyum, itarálla buli. Aziya zodi añárar Abu Ammar Jununi Hafizullah táito, añára ki hálot soledde Arkanot mazé, ki hálot óiye de, hotá ennán ibá lamai dito. Hotá ennán añára fúni faittám, dilot mazé añára kúci aní faittám. Ar zin niki hóbor fúne de murubbi ókkol asé, itarár dilot mazé yó cántona ókkol ói faitto, cántona ókkol aitó dilot mazé. Onorá bekkúne beca beci dua goríba, zibá Abu Ammar Jununi asé, ibálla, ibá neelibár mouka loiyóre, Arabor fuain dóde, amotto genjam goríbolla buli hoiyóre, zibá Mastor Solim asé, Zamtolir, ibáre guli maijjé de, yián zana giyé. Ar Mastor Solim incállah no more. Ducmone, Allaye zodi háiyot di de tákile ducmone ducmoni gorí mari no fare. Incállah, abar zibá niki Mastor Usman asé, Mastor Usman noré medikalor mazé dabai gorér, onorá dua goró, Allaye zen abar sóiyi salamote, ocúk, zin niki maijjé, iín Allaye gom gorí douk. Ar onorá bekkúne dua goijjum. Ar zin niki Malaysiar mazé Rohingya asé, itarár uore mor ekkán request. Ar onorá bekkúne Malaysia zettón nazu hálotot mazé onorá bekkúne dua, saáiyore zaga gorí soliba. Ar hoijja fojjat, ar gari gula loi sudur budur yián no goríba buli acá gorí mor. Mor hotá óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.